So, baby, yuh like di surrounding and ting? Mi like everything bout di surrounding, baby. Mi like everything out here. Blue Lagoon wi deh, yuh know. Mi like it. But different way, to mi, it look like yuh nuh feel that comfortable and ting around di place. Mi comfortable and everything, baby, but guess what? Mi really woulda eat something. Yeah? Yeah. Well, if a food problem, that was minor. See? Yuh tell weh yuh waan fi eat, and That's why mi love mi baby, yuh know. But baby, weh mi waan fi eat, yuh nah go waan gi mi. Yeah? Yeah. Come on, yuh tell mi weh yuh waan fi eat, man, and wi have food round yah fi gi. Baby, yuh nah go waan gi mi weh mi waan fi eat. Yeah, man, wi have food fi gi, man. Yuh seh di word, what kind of food yuh want? Baby, alright. Mek mi tell yuh weh mi feel for. Mi feel fi piece a jerk pork. Jerk pork? Yeah. Oh, weh yuh seh? Weh yuh seh? A Rasta man yuh a talk to, yuh know. Oh. A Rasta man yuh a talk to, yuh know. A piece of What kind of gyal dem, man? A Rasta man yuh a talk. A fire pon di pork, yuh know. A fire pon di pork, yuh know. What? Mi nuh waan see dem a piece a pork, but mi cyaan gwaan so pon mi. Fire pon di pork. Fire pon di pork, yuh know, gyal. Like Rasta man, yuh know, fire pon which pork? Fire pon di pork, gyal. A dis Rasta man dat dis ting.